Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 9 siqbala 13 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, ya caw tae-eu Aqda laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 2 Lafsaqbaq sanqbof yawhuiq 17 yawzaq 1-anr nae 10-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqsaq-euq aqli Yeqhawrsaqpar ghaq aqyawf aqda-euq danzar sanqpaq geuf-awr, Irsaqleqlav mirkhanq navmaqtser aqyawf-euq mirkhanq ghaq khavlarni laejae-euq mae. Yurdav mirkhanq lafkhoer jav-eu zifdan ni tsovtaq-euq meuq deuq-anr maqaer, meuq-anr garmanr kaq-eu jawrduq deuq-anr maqaer, Erpaqlaq mirkhanq lafkhoer aqyawf-euq aqda Aqsaq nae deuvza taq-euq meuq deuq-anr maqaer, aqyawf-euq guirmaf deuq bijawr byan-euq mae. Yeqhawrsaqpar-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, yawbae aqyawf aqda yawmuiq paq-aer daef ngae lof-aer, aqyawf daef-awr Baqlar miqyaer-anr uqduq maqtanq-a. Aqyawf aqda-euq Miqyaer-anr aqyawf uqduq tanq-awr, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu lafkhoer, Irsaqleqlav mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq deuq lof-aer maqghae ni aqyawf daef-eu mae. Yurdav mirkhanq-anr yawmuiq paq-aer uvlanr ghaq nyani, Yeqhawrsaqpar-anr Sanqpaq Miqyaer yawmuiq paq-aer cawba naeq-awr, mirkhanqzaq dawqtawvluf aqyawf-anr lafsawq biflar-euq mirnae, aqyawf smrmuiq muiqdui dui lar-awr, aqcawq aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu gharduq, aqyawf-euq nuima ghawrmawr anaeq taq-awr, Yurdav mirkhanq lafkhoer kharjav-eu lawrcif yaqdeuq-euq uqduq tanq-eu jawrduq dawqtawvluf hawr-eu, Aqserlaq miqyaer ma-euq tanqpanq aqma mawrkawr dawqtawvluf aqyawf lavcawv jir-euq mae. Aqyawf sanqpaq geuf-eu smr khof tiq khof-anr, Yurdav mirkhanq lafkhoer jav-eu meuq deuq-anr bimaeq bitsov-eu gharduq, aqyawf-euq gar mr-eu yawhuiq yawmanr deuq pyaeq ghae-euq mae. Yawhuiq yawmanr khoerdeuq-aq, Beqhaqlar, Awrbaqdir, Zaqkaqlir, Naqdaqneqlar hawr-eu Mirkaqyar mae. Leqbir tsawrhaq ghoeq ghaq hawr-eu pirma nyiq ghaq khawf, aqyawfmaf naeq-aer ir-euq mae. Leqbir tsawrhaq deuq-aq, Sheqmaryaq, Neqdaqnir, Zeqbaqdir, Aqsaqheqlar, Seqmirlaqmor, Yeqhawrnaqdaq, Aqdawrnirya, Tawrbirya hawr-eu Tawrbaqdawrnirya mae. Pirma khoer nyiq ghaq-aq, Erlirshaqmar hawr-eu Yeqhawrlamq mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq sanqbof yur-awr, Yurdav mirkhanq meuq yawqmeuq navluf doeni maeqnaeq tsovnaeq ir-euq mae. Yurdav mirkhanq-euq jawqjawq-aer jav-eu mirkhanq dawqtawvluf, sanqpaq Yeqhawrsaqpar-anr guir maqdeuv peuq ni Sanqpaq Miqyaer janr-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngaq da-euq garkawv ngar kharshar noeq ngae, aqjox-aer yawdaef yadaef-eu garkawv aqyawf ngaq-anr maqmaeq naeqlaf-a. Aqyawf yawdaef daef-awr, aqyawf daefgar ngaq-anr bi hawgeuf laf-euq mae laer aer-eu dawq heudawq-anr noeqmawr lar mir-a. Ngar zaqguq guq luf ngae, ngaq da Miqyaer naeq-aer canluf-eu ngar mawr-euq ma. Jawrnan uqshawq paw guiqlanq shar gar aqyawf ir-eu mae. Tsawrmawq deuq-anr Jarlif garkawv maeq-eu mae. Pyurdaq gui gar cawba-eu mae. Kalizaq armur-euq tsawrmawq tsawrkhav geuf-eu mae. Kalizaq armur-euq lafnyir paw laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr sarjax zif-eu lafkhoer yawmuiq paq-aer halanr-awr, aqyawf-euq Jarlif-anr yawmuiq paq-aer gui-eu mae. Aqyawf kharmr kharshar dovlaf-eu jeq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf gaqluf-eu garkawv aqmyanluf panmaeq luf gar dur-eu mae. Yurdav sanqpaq Aqsaq-aq, Miqyaer-euq nuinoeq mr-eu lafkhoer tiqkhaeq tiq yamq daef yaf-euq mae. Aqyawf-euq mirkhanq lafkhoer kharjav-eu tanqpanq aqma mawrkawr dawqtawvluf, aqyawf saqdzae jir-awr, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu lawrduq dawqtawvluf, aqyawf lavmuiq khof jir-awr, mirkhanqzaq deuq-anr Miqyaer naeq-aer sarjax dzaq-eu gharduq sheuqghae-euq mae. Aqsaq nae mr-euq gar khoer hmq-anr, aqyawf-euq aqli Yeqhawrsaqpar parmr tsaf ghae-awr, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu lafkhoer daef-eu mae. Tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu jeq-anr Yeqhawrsaqpar lavcawv jir-awr, Yurdav mirkhanq lafkhoer kharjav-eu meuqdeuq-anr pirma hawr-eu Leqbir tsawrhaq pyaeq ghae-awr, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq bimaeq-eu mae. Yeqhawrsaqpar-euq dzoeqdzaq-aq, aqyawf-euq aqda-euq dzoeqdzaq-anr dur-eu mae. Aqda Aqsaq-euq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr aqyawf sarjax zif-awr caw tae-euq mae. Khoernav maqtser huiq-eu garkawv tiq hmq-aq, Yeqhawrsaqpar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu gharduq, aqyawf-euq nuima ghawrmawr anaeq taq-euq mae. Iqnan, aqda aqgeu da-anr dzawgeuf-awr caw tae paq nga laer nawr sharpov luf-eu ngeur nar, mq khoertav jawr-eu nawq-euq aqda-anr noeqkeuv-awr, aqyawf-euq garma-anr can-awq. Naqshuir ni sharnoeq dov taq-euq cardawq car-awr, ngamaf-euq Aqda Miqyaer-anr ciqpoeq-eu ma. Aqyawf-euq garma muiqdui byan duidui gar guiqlanq huiq-eu zaqdeuq ciqpoeq-eu ma. Aqyawf-anr Aqda laer kur-awr, aqyawf-euq aqli lof-aer daef ngae, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr aqdui taqhuiq-eu mae. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Yawzeu-or, nawq-anr loq nya, saqyaq mur janrnya-eu ngartser, nawq-euq tsawrmyanr-anr yawzeu baw tiq huiq ni, yawmuiq yawr lafkhoer ngar daef-awr cannya-eu aqdui, Aqda-or,